mandi di adik di hulu denai di baruah mandi jong keluarkan so jika mati dia ambo dahulu hutang piutang rilakan saja jika mati dia ambo dahulu hutang piutang rilakan saja sakit di badan ndak kabar ubah sakit terasa ngilu kasado biarlah ambo je bapak yang rumah sajan adi bating kapur biarlah ambo je bapak yang rumah sajan adi bating kapur honja urang usah dituruikan kenalah diri dia yosa dari kini anak dan kete komadio sadang are makan malu kita jorang nagari anak-anak kete komadio sadang are makan malu kita jorang nagari usahlah adi camekan denai rilahnya adi nanden haroka cintonan lamo de laki to paka anak nan isu jan sio-sio cintonan lamo de laki to paka anak nan isu jan sio-sio ka honja urang usah dituru ikan kenalah diri dia yosa dari kini anak-anak kete komadio sadang are makan malu kita jorang nagari sadang are maka malu kita jorang nagari salah dia camekan enak berilahnya hati nanden harokan cintonan lamo dia laki to pakai anak nan isu
dan sio-sio cinta nan lamode dan sio-sio kan anak nan isu dan sio-sio kan Soy koseso bapak yung rumah sakit nan ingat kurang hirau biarlah denai rapun di rumah nyampang kok mati Selamat teman pagi Bapak Rumah bersama saya di sini Temang Wali Jumpa dan juga bersama Fatero Live Musik.